gicaniro ati yewe wa gicaniro, yewe wa gicaniro, ukuri korohereze ngo mu nzu ya Dawidi hazovuka umwana witwa Yosiya, ngo kandi abaherezi b'ibitabo byo ku mpinga z'imisozi bahora bosereza imibavu kuri wewe, nguyo azobatanga gabimazi kuri wowe nyene, ngo kandi kuri wowe niho bazoturira amagufa y'abantu. Kandi kuri uwo munsi nyene abakimenyamenya ati kiri cyo kimenyamenya urahatanze kigicaniro kigira gisaduki umunyota wo kuri cyuseseke. Maze umwami Yerobowamu yumvise ijambo uwo muntu w'Imana yasemereye avugiye kuri icyo gicaniro cy'i Beteli, amutunga ukuboko ahagaze ku gicaniro aravuga ati nimufate. Uwo mwanya ukuboko yaramutunze gucakura n'iminuka, bituma adashobora kukwigarukanako. Igicaniro naco gica kirasaduka, umunyota wo kuri cyo uraseseka, nk'uko ikimenyamenya uwo muntu w'Imana yarahari kiri abivugishijwe n'ijambo ry'Uhoraho. Maze umwabarira uwo muntu w'Imana ati ngiye Uhoraho Imana yawe ampamagaze, usabire ukuboko kwanje gukira. Nuko uwo muntu w'Imana yinginga Uhoraho, ukuboko k'umwami kurakira gusubira kumera uko kwahora. Maze umwabarira uwo muntu w'Imana ati ngwino tujane iwanje, ndakuza Imana nteko yagutasu. Uwo muntu w'Imana yishura umwami ati naho woma igihimba c'ivyo mu ngoro yawe, ntaho twojana iwawe, kandi sinshobora kugira ico ngiyimo canke ngo ndahanywere n'amazi, kuko ariko ijambo ry'Uhoraho ryanyihanikije ngo sinze ngire ico ndya canke nywe n'amazi, kandi ngo sinze nsubire mu nzira nazananye. Nuko aragenda ajana iyindi nzira, yasubira mu nzira yazananye aza i Beteli. Amen. Dukomere Imana amashikana cyane. Nshaka kuvugana kuri mugoroba kugira ngo numve umutima wanje, ariko arafashe umutima wanje kandi ndazi nawe araza kugufasha. Haleluya. Dusengere kugira ngo Imana impe kuvuga ibiza gufasha umutima wawe. N'aya majambo y'Imana dusomye, dusomye amajambo menshi ariko dushaka tuvugane kuri iri jambo rivuga ibicaniro cyangwa ku gicaniro. Haleluya. Shaka tuvugana kuri iri jambo rivuga ku gicaniro cyangwa ku bicaniro byubakira ubuzima bwacu. Haleluya. Iki gihe aya majambo dusomye, Bibiliya iratubarira kuri ubwoko bw'Imana, ubwoko bwa Isirayeli. Bivuga ngo igihe bagenda muri Egiputa, murabizi ko babaye imyaka myinshi, 130 baragaruka. Baje basubiye i Kanani, baba imyaka 40 mu nzira. Bibiliya iravuga ngo Mose agiye gusozera igikorwa ciwe, Imana imutegeka kongera gusubiramo ibyagezwe n'Imana. Cyangwa Imana yari yarababwiye, yandika igitabo cyo gusubira mu byagezwe, igitabo kigira 5 cya Mose. Haleluya. Imana yamubwiye gufata ibiri muri icyo gitabo, icyo wanditse cyangwa ibyabaye, ubuzima ubwoko bwanje babayemo, usubire ubyandike cyangwa usubire ubasomere, wabwira ibintu byakubaye bavukiye mu nzira batanze amateka y'ibyagiye biraba. Imana yamubwiye gufata umwe usubiremo urugendo rwabo rwose. Haleluya. Subira mu rugendo rwabo ingene bavuye muri Egiputa, ingene bamaze imyaka 40 mu bugara, ingene nabagaburiye ngabahamani, ingene nabahaye amazi avuye mu gitanda, ingene nabagarukanye ikiyaga gitukura nkoresheje inkoni, ingene byagenze, ingene abanyegiputa bapfiriye muri icyo kiyaga, ariko bose bakagaruka bagashika hafi. Wabwire yuko ata muntu n'umwe
impuzu zigeze zihererako uko urungano rwagenda rwakurikirana. Impuzu umuntu yavuye muri Egiputa yambaye ntizasaze. Haleluya. Urugendo rwa Isirayeli rwari rutangaje. Ibirato bavuye bambaye, nimba umuntu yavuye muri Egiputa afite imyaka 5, uko yakura niko n'ibirato nabyo byagenda bikura. Haleluya. Urumva ibyo bintu? Ibi birato nabyo byariyongera, n'impuzu nazo ntabwo bigeze bajya mu maduka, bajya mu isoko ngo bajye kugura impuzu, ariko impuzu zabo zagenda zirakura buri munsi uko bagenda n'abaka. Mwene bagabo bashatse kuvuga iki? Nubwo wowe uri mu gihe gikomeye giteye ubwoba, utabona ingene bigiye kugenda, Imana ifise ingene igendera bigenza, ukabaho kandi wari usa n'utamuto utobayeho, ukarya ubuzima bari bakuraho umenga ntuza kurya, ariko ukarya kubona bakeye, bakabona wije, bakabona umunsi urarangiye kubera Imana. Haleluya. Imana ibagirira neza iyo myaka yose, ibagirira neza. N'ubu n'ubuzima bwacu turimo rero abantu basa n'Abisirayeli. Haleluya. Ukaba ubayeho udakora, udahembwa, ukarya, ukambara, abana bakiga, nta kintu na kimwe ku buryo bugaragara ufati kubona uba. Ubwo ni rwa rugendo rw'ubutayu rw'Abisirayeli. Kibazo rubayeho gute? Haleluya. Urugendo rwo mu butayu, Imana igendera bigenza, ukambara agahuzu kandi ari kamwe, abantu bakabona kaguma ari gashasha. Haleluya. Bakabona kaguma ari gasha, akarato kaguma ari kakandi. Bazi Abarundi baciye umugani, mbese ndetse Abarundi ijambo ry'Imana riri mu bitabo cy'imigani rivuga ngo umutima uhibye winenaguza ikigigu cy'ubuki. Iyo umuntu afise ibintu, ufise imyambaro, amagaderobe yuzuye, waba niyo wambara, sibyo? Ukambara iyi ukubana ikubereye, cyane cyane abakobwa n'abadamu. Hakiri aba muri gaderobe abayikikiye rero baraborohereje, hakikora mu impuzu wacu kubera ko afise iyi ndahayikura, ariko atakandi ufise witerera mu bwenge kandi ukabona karakubereye, ukabona ubuzima buraryoshe. Haleluya. Kubera ikiri bw'ubuzima nta soni bigutera. Urambara impuzu zifise ikiraka ntikigutera isoni, ariko iyo ubona byuzuye, iyo ubona indya zuzuye uridoraguza, umusiga inyama ndagifinda, kubera iki? Birahari. Ariko iyo bidahari, haleluya, biragutosha, ukumva ukiriye udusoroma ukumva toshekaye. Urana ubuzima bwo mu butayu. Haleluya. Reka Imana ibavane mu buzima bwo mu butayu mu izina rya Yesu. Ibavane mu buzima bwo mu bugaragwa, ibashire mu buzima bw'i Kanani. Haleluya. Nubwo ubuzima bwo nubwo bugoye bituma bucamo. Wanasifiwe. Iyo ufise ibirato byinshi bipanze hajyanwa bipipanga, urabona icyo utora icyo ureka. Ariko ufise kamwe niko utamuka wakangiye. Haleluya. Ajya wiraba mu biro kuko ufise ibyo kwisiga, udafite ibyo kwisiga n'ibwira. Ndababesha. Ariko iyo bihari, mana uridoraguza, ukidoraguza, kubera ko bihari. Sinshaka kuvuga nako, ariko nshaka ko ubuzima bw'Isirayeli babayemo kugira ngo bagere ku gihugu cy'amasezerano. Amen. Baragenda bashitse bingiye mu gihugu cy'amasezerano. Mose yari abategura babwira ngo ngiye gupfa, ndabona ko ngiye gupfa, ariko muze mwirinde. Nimwamara gushika muri icyo gihugu, muze mwirinde imitima yanyu yoye kuremerwa iby'ububi. Muze mwirinde kwibagirwa, kuko Imana yabishuriye yanyeretse Isirayeli mugiye kujya mu gihugu mugiye kujyamo kirubatse neza, gisa neza, kirimo ibintu byose. Nimwamara kugerayo, muze mwirinde kwibagirwa Imana yanyu, kuko nimwibagira izobasubizayo. Ariko muze mwagerayo, muze mwishima, muze mwiyibuka, kuko ibyo mugiye kubamo ntimwigeze kubimenya. Ni igihugu kirimo amata n'ubuki. Haleluya. Barakunda Imana.
ishize Adamu na Eva muri Edeni, yarabona umutima wa Satani baza kwagerageza, yarababwira ngo ndabashyize aha hantu ari muze mwirinde igiti. Iyo kwirinda cyane, Bibiliya iravuga ngo imwe mbi ivuye mu muntu iragenda igacana aho bugaragu, ntabwo isubira kuzimu, ikigenda ikajya mu butayu ikagenda, kuko iri kure mu kibanza cyiza, igaca igenda ikarondera izindi mwene mu mpindu ziyushuye, zikagaruka mwinshi, igasanga muri uwo muntu yakuyemo hari ikibazo gakiza Imana y'Imana. Sema haleluya. Imana iguhaye akazi ukabaho ubona ukaza kwa Mungu wanezerwa unakala usinzo. Bisi inama zose zishoboka bagusubize gupanga. Haleluya. Bagusubize gupanga, usubire mu gahinda, usubire mu bubabaro. Ariko ukwiye gusenga cyane, ahubwo ukubaka kariya kabiri, ukubaka kariya gatatu, ukubaka kariya yindi bapangisha nawe. Abadayimoni bamubona bakamenya yuko Imana dukorera ari Imana nzima kandi Imana igira neza. Bana gutera usubira inyuma, ahubwo gutera usubira uca imbere. No muri aka gakiza bandanye utera uca imbere, wakire ingabire ya mbere, wakire n'iyindi, ikuzimu watega ibitego isimbuke, bapanga inama uzisimbe, maka uzize ku ntumbero y'Imana. Rero the objective y'Imana, icyo Imana ishaka ko gahunda yo gushaka mu ijuru. Ibyo turonka byose, ibyo turonka byiza, ko kurya, ko kwambara, ko kumererwa neza, nibidusunika kugira ngo tuze tubone igitsibo kiruta ibyo tubona uno munsi. Ntabwo mu ntumbero y'Imana kuduha inzu, kuduha imodoka, kuduha ikintu, kutwambika. Isi yo ntumbero ya mbere y'Imana. Ibyo ni ibintu gusa byo kudufasha kugira ngo muri urugendo dukomeze tugende ko gahunda. Haleluya. Niyo kuzobana na Kristo. Haleluya. Kuko Yesu yavuze ijambo ryiza, aravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu n'amazu, badapari amazu menshi, kandi yaba adahari nari kubibabwira ndagiye nzogaruka kubajyana. Simene haleluya. Nzogaruka kubajyana. Erega Yesu azogaruka kutujyana dukure mw'isi y'umubabaro, murana muri ino si. Uyu munsi uranezerwa, ejo ukababara. Uyu munsi waguwe neza, ejo ubuzima bugahinduka. Uyu munsi urashobora kuba ufise akazi, ejo kagahera. Uyu munsi ushobora kuhembwa, ejo bigahinduka ukaba uri hasi. Sema haleluya. Muri iyi si ntabwo bibaza mu buzima bwo kwa ubuzima bwo kuri ino si, nabo jewe nemu Imana yamishuriye bumeze nk'imoteri y'imodoka. Haleluya. Ubuzima bw'umuntu cyangwa bw'umukristo bw'urugero turiko turaja mu ijuru bumeze nk'imoteri y'imodoka igendera irahindura amapite, kandi uko ihindura apite niko n'umuvuduko uhinduka. Amen. Bihindura hindura, ikava mu cya mbere ikajya mu cya kabiri, cyangwa ikajya mu cya kane, cyangwa ikajya mu cya gatanu, cyangwa ikajya mu cya gatanu igakora ikibazo mu cya mbere. Haleluya. Niyo mpamvu umuvuduko ushobora kuba umuvuduko wo kuronka ibintu no munsi, ibintu bifatika, ubona akazi kagakura n'akandi, ariko ejo nshobora guhinduka akazi kakarangira. Ibyo ni gukuwe ku Mana. Haleluya. Nigiye gusa n'ahantu ugeze, reka guhinoza bw'itezi cya gatanu, ugahereza akazi abandi, ugafasha abandi. Niyo mpamvu ndakubwiye abantu, n'akajya umuntu agusuzugura ko ntazi kazoza kawe k'ejo, ntazi ejo hawe, ntazi umwaka uzaha wawe uko uba hameze. Uyu munsi ushobora kubikubasabiriza, ejo ukabuza kubikuratanga wohereza abandi. Kandi hari abantu twicaranye muri iki kibanza, uyu munsi bagowe, ejo bazoba banezerewe. Uyu munsi ibintu bidafashe, ejo bizoba bifatika. Uyu munsi atakintu ubona, ariko ejo uzoba ubibona. Ni gusa. Haleluya. Uyu munsi umukobwa ejo uzoba uri mama, ni igihe gusa. Uyu munsi uri umusore ejo uri umupapa. Uyu munsi nta mwana ufite ejo ufise abana, n'igihe n'akanya, ariko n'ibyo bituma utarabifata, utarabishikira, ntibituma uva ku Mana. Haleluya.
Pawulo aravuze ijambo aravuga mbega n'igiti cyotandukanye n'urukundo rw'Imana, n'igiti cyotandukanye n'inzira y'Imana, mbega n'amago, mbega n'umunezero, hari abantu bagira ibyiza birabakorora bakura mu Mana. No, ibyiza ufise uyu munsi nibyo gukora, ahubwo bikwiye kugusunika bikageza mu Mana. Abandi nabo akabanezerewe akabaguwe neza cyane akaba atakintu afise, ejo yamara kubironka akabivamo cyane byahera agacama ku Mana. Hagarara neza ufise cyangwa udafise. Haleluya. Imana ikubone mu gihe cyose kwizera, uwo mwizera imbere y'Imana. Abisirayeli Imana yababwira ngo mugiye kuja i Kanani rero muze mwirinde. Nanjye ndiko ndabwira abamisiri ba repentance turiko turinjira i Kanani, ariko twirinde Kanani nizo dukure ku Mana, ahubwo Kanani dukomereze mu Mana. Haleluya. Niko ndabona abantu bicaye aha uyu munsi atakintu barimo, ibyo bazaba bakomeye, ubwo gukomera kwawe nizo dukure ku Mana. Haleluya. Atagira icyo banga ariko ibyo bizocyuzuye, nicyuzura nizo bigukure ku Mana. Sema haleluya. Uyu munsi urasabiriza, uyu munsi ubaye mu mihana y'abantu n'ugira huba, ibyo uva muri wawe ibyo nizo bigukure ku Mana, ahubwo bize bigukomereze ku Mana, bigukomereze ku Mana. Uyu munsi urinyarucari bakengereza ibintu bigende neza, ejo hawe hazohatangaje. Haleluya. Komera uhagarare mu gihe cyawe, uhagarare mu mwanya mwiza, mutinzira. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Mutinzira y'Imana. Inzira z'Imana zirenga igihugu. Imana ifise amaboko ikoresha. Haleluya. Kandi ntukarabe ubunini bw'ibibazo byawe, ahubwo ari ubunini bw'Imana yawe. Ntukarabe uburebure bw'ikibazo ufise, ahubwo ari uburebure bw'Imana yawe. Ntukarabe ubwaguke bw'intambara uri kurwana nazo, ahubwo ari ubwaguke bw'Imana yawe. Imana yacu ni nini cyane, cyane yagutse yuzuye kwije. Ibyo yazana akantu gatoya cyane ugategeka kakazimangana mu mwanya umwe ukanyama kugukubita urugohe. Sengene haleluya. Shobora kubuza amahoro abantu. Haleluya. Hari ikintu cyantangaje, ejo burya Imana ikeneye kukugirira neza. Haleluya. Sema haleluya. Hari ikintu cyantangaje ejo, icyo kintu narumvise inkozwe ku mutima, ndumva ntangariye Imana mu buryo bukomeye. Haleluya. Nari maze iminsi ndiko ndibaza, nkabyibaza nkabisengera, nisengera mutoyi wanje janje ati none cyane kwize, none azokwiga kaminuza gute, ndabyibaza ndiko ndabisengera. Hanyuma nzarumva umuntu aranyandikiye, aramaze ngo mbega hajya mwene wanyu yagahejeje kwiga, namubwira kwiga imanite ariko kaminuza simbona ingana zo higa. Haleluya. Nkibaza ati nyene ni ukuganira, ndamubwira ingene bimeze, arambwira ati mubwira agenda arondera ishuri. Kandi ishuri yarashaka kubera ko yize muri systeme y'Icyongereza, yashaka ishuri riri muri systeme y'Icyongereza, amashuri muri systeme y'Icyongereza ngaha arazimvye. Haleluya. Arazimvye. Arambwira ngo mubwira agende aze. Nkibaza ati ni kubaza gusa. Icantangaje, uyu munsi numva arampamagaye ati ngwino utoye amafaranga y'igice cya mbere cy'ishuri, amafaranga azoriha. Numva ntangariye. Muri Imana ntukarabe ubiri bw'ibibazo byawe. Drama ya menshi ngenda ashobora kumva ibyo yago, ariko inzira z'Imana cyangwa mubwira ati menye ibi byose bivuye muri aya masengesho twago tubasenga. Ubu barayi kwa mbere uzotanga.
mureke Imana reka tureke kuraba ibyo bibazo tubona imbere yacu reka turaba uburebure bw'Imana n'abisengera mwabibaza bagazogera utubujyane nabi ariko ugenda kubwira abantu bariko baragusengera utabizi Imana ifise umutwaro w'ubuzima bwawe sema haleluya hari abantu bikoreye bavuga nabo Imana gusengera ibyo n'umuranga azi ibibazo ufise n'igitondo cy'umusobora bicamwo natangariye Imana ndibaza Imana uratangaje kubera Imana ntukaraba ubupfubyi bwawe ntukaraba umuryango uvamo ntukaraba ukomoka ariko raba inkomoko y'Imana bigira gatatu na sasa Imana tuvuga ndabigira itariki y'amavuka ndabigira itariki izopfurirako ni Imana igira neza Imana igira neza haleluya David yayama amafaranga abana muri bwaje Imana yacu igira neza Imana yacu irumva kandi Imana yacu irishura nawe wicaye ngaho ubuzima budashoboka ubuzima butagenda ndakuremeje tuza ufise Imana abana b'abantu bashobora kukwibagira imiryango yawe ishobora kukwibagira abo barabishaka amaso bashobora kukwibagira Imana yanyigishije kureka gushira amaso ku bantu haleluya ubu uzoshira amaso kuri yo uwo nizigiye namwe bakamwiduka nzomureka ati Imana indani iri kumwe nayo ntakizokwigera indeka haleluya dufise Imana yumva gusenga reka Imana yumva gusenga kwawe kuri uyu mugoroba igucira akayira igucira akanzu ikugirire neza igutabarire umuryango igutabarire abana igutabarire urugo iguhindure amateka mu bitari witeze ubone ubuzima bucamo ubone ubuzima buhinduka ubone Imana yubatse ibintu ubone Imana ikomeza ibintu nyamara gukomera amashuri umwana data twese irakomeye haleluya ntabwo ako n'agace gatoya nawe urafise akantu iyo ni umusaruro turiko turakora umwanya masengesho turiko turakura muri ino minsi tumaze imbere y'Imana erega hari igihe cyo kubira imbuto hakaba n'igihe cyo kuyibagarira hakaba n'igihe cyo kuyisarura twarabikiye twarabagariye no dusarura mu izina rya Yesu ndatangaje ngo uku kwezi kwa kabiri kuzamuka kuturoga tunakurangiye uze wimure ibyo babitse mu izina rya Yesu kandi uze wimure ibirenze ibyo babitse kuko umuntu ashobora kuriba imbuto imwe ngo yimure imbuto imwe nikunda hari umuntu ari ngaho ikaranyumviriza agiye kubona Imana imugirira neza Imana imuhindura situasiyo y'ubuzima Imana imuhindurira imibereho abantu bose bamutangara ibiro babwiye ngo narasenze Imana yanjye yarumvise nasenze Imana yanjye yarumvise twarasenze n'ubu turacyasenga ntituzotuza tuzobandanya ariko hari umusaruro ugiye kuva mu gusenga tumaze igihe amen ariko hari umuntu anyumvise ibyo muze bazabona bakatere haleluya guhera muri uku kwezi kwa kabiri turimo utange umusaruro utangure wimure utangure ugiye ku byeze utangure wakira ibyiza bivuye mu kuboko kw'Imana semeni haleluya haleluya tangure wakira tangure uvome tangure unywe tangire wambare ubeho mu buzima bw'umutuzo n'umunezero rero Abisirayeli baragenda barinjira i Kanani barahaba bamara igihe gito bamara imyaka myinshi Bibiliya iravuga ngo haheze imyaka irenga 400 batagira umwami hanyuma Imana ibaha umwami yitwa Sawuli atwara nabi amaze gutwara nabi Imana ibaha Dawidi haleluya Dawidi atwara neza nubwo yagiye ahura n'ibibazo bitandukanye ariko yamaca kuvira umurango azabaza Imana iragukomeza Dawidi amaze gupfa asubirwa n'umuhungu witwa Salomo nawe ageze ku ngoma akora ibintu by'Imana Imana yababwiye ngo muze muzira akazi nimuze mugire abagore benshi
azana abagore barenze benshi igihumbi. Haleluya. Ibyo bituma abo bagore azanye bamukwegera muri kigwama atakaza ubusabane n'Imana. Haleluya. Takaza ubusabane n'Imana. Nabo ngo ikintu cyose cyotuma utakaza ubusabane n'Imana ugiye kureka ubuzima bwawe. Ikintu gikomeye mu kuganira ubusabane n'Imana, kuko niba kuganira ubusabane n'Imana bizotuma uganira ubusabane n'abantu, uzoganira imigenderanire n'abantu, uzohuza n'abantu kuhuje n'Imana. Ituma Salomo akora nabi, agiye gupfa apfa ubwami abusize bavuga mu kinogo, asiga ubwami atabusiga. Haleluya. Dana yavuga atamuntu asiga maze gupfa ubwami bw'iyo gace byahise gace bitandukanyemo ibice bibiri, cyabigabanyemo kabiri, aho ubwami bumwe bw'amajyaruguru n'ubwami bw'amajyepfo. Bumwe butwarwa n'umwami yitwa Yerobowamu, ubundi butwarwa n'ubundi yitwa Rehobowamu. Haleluya. Muri Isirayeli acatangura kwinjira ibigirwamana, kuko umwami umwe muri abo uyu twumvise uyu yubatse ibicaniro yari yarahunze ku ngoma ya Salomo, yarahunze ahungira muri Egiputa, ino muri Afurika yo muri Misiri. Agezeyo arakomera, maze kumva yuko Salomo atakiriho aragaruka. Amaze kugaruka icyo gihe ubwami bwari bwicayemo kabiri, ari ubwami bwiwe. Muri Isirayeli ahageze azazanye Imana akuye mu banyamahanga, azazanye ibigirwamana akuye muri Egiputa. Ubwami bw'iwe. Haleluya. Namwe muri basoma gusoma usanga ngo ubwami bw'Abayuda n'ubwami bwa Isirayeli. Ubwami bumwe bwari bugizwe n'imiryango ibiri, ubundi bwami bukaba n'imiryango 10. Amen. Batangura gusenga ibigirwamana, batangura gusenga ibishushanyo, batangura kosereza ibimazi izindi mana batari barigeze kumenya. Haleluya. Bibagira Imana, batakaza ubusabane n'Imana, batakaza imigenderanire n'Imana, bubaka ibindi bicaniro by'izindi mana, batangura gusenga amabuye, imana zikozwe mu mabuye, batangura gusenga imana zikozwe mu biti, batangura gusenga izuba. Haleluya. Batakaza imigenderanire n'Imana. Imana iragenda kuko mwebwe w'Imana, Bibiliya ivuga ngo mwebwe w'Imana nazokwamara yinyurana n'umwana w'umuntu. Iyo utumviye mwebwe yera mwebwe arakuvamo, iyo utamwumvira arakuvamo akagenda, kuko mwatwikundiriza fuha aragenda akakureba ugasigara uraho. Murabizi muri Isirayeli ngo hageze kugera igihe Isirayeli niba imyaka 100 atagira Imana yumvikana. Somya ya muri Bibiliya, ari Bibiliya zimwe zabene datariya, urasangamo ibitabo bimwe tutarimo ngaha bafite muri Bibiliya yacu. Ibyo bitabo ni ibitabo bya bene Makabe, biriya bitabo y'abahanuzi. Haleluya. Haleluya. Nabasoko itapfa kwitoza muri Bibiliya. Biriya bitabo abahanuzi bahanuye mu myaka 400, igihe kuva muri Maraki yegereje kuvugishwa kugeza ku muhanuzi Yohana Umubatiza. Hagati y'abantu babiri haciye imyaka 100 atari Imana yumvikana, batumva Imana ariko bariko barumva yandi maji. Erega itumva ijwi ry'Imana wumva yumvira. Haleluya. Iyo ijwi ry'Imana cecetse acha kugira ingi. Yo myaka 100 yaheze haba. Haleluya. Kandi urushingiro rwagumyeho, abaherezi bagumyeho. Nico gihe abo bita Anasi n'abandi bariya ntabwo bari abaherezi b'Imana y'ukuri, bari abantu bari bahawe ubuherezi babuguza amahera. Umuntu yaraza gusa amafaranga, yatanga amafaranga
mu buherezi. Barya abantu bari baguze ubuherezi, ntabwo bari abaherezi b'Imana y'ukuri. Haleluya. Nicyo gihe mu rusengero habyutse imigwi y'abafarisayo, nicyo gihe habyutse imigwi y'abasadukayo, nicyo gihe habyutse iyindi migwi. Hakaba abantu bamwe bemera ko ijuru rihari, hakaba abandi bantu bemera ko amarayika babaho. Nicyo gihe muri Isirayeli habayeho amabaraza, abantu bakaza gusenga, baje mu rusengero ntibinjire indani, bagasengera hanze. Haleluya. Bagasengera mu mabaraza y'urusengero. Twebwe dushobora kwivanga, abafarisayo bari abantu bahagaze cyane ku byagezwe, hagira igihe n'ibyagezwe bacyambara mu ruhanda, ibindi bakabyambara hano ku myambaro yabo mu gikirisi. Ubabonye ugaca usoma ibyagezwe, baragaho umwenya abantu buzuye mwemu yera atari mwemu y'abagira. Bari abantu bisonzesha, mbere ngo bisonzesha gatatu mundi, ariko ntabwo ibyo bakora byose babikora kugira ngo bemerwe n'abantu. N'icyo gihe muri iyo myaka 400 habyutse abantu. Haleluya. Kwa mwanya atari nanango kuvuga ko ibimbanze ndabireze, ikindi gihe kimwe tuzoganire iki kintu cyabaye hagati na hagati y'iyi myaka 400 n'imyaka 400 mu buzima bwacu byari. Haleluya. Turaho ubuzima ko atariho n'abantu igihe bari mu buzima. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Isirayeli rero icyo gihe kuva ku mwami uyu mwami Yerobowamu batangira gusenga ibigirwamana, bubaka ibicaniro, bagatanga kubihereza ibimazi. Imana iri mu ijuru irababara cyane. Imana iravuga mu gitabo cyo Kuvayo, ntukagire izindi mana ubangikanye. Abantu babangikanye Imana rero, hindi Imana yo mu ijuru n'ibindi bigirwamana. Imana iri mu ijuru irababara cyane. Nicyo gihe Imana yahagurukije abahanuzi bakomeye ba Yeremiya na ba Ezekiyeli na ba Yesaya. Yahagurutse abahanuzi bakomeye. Icyo gihe muri Isirayeli umuntu akomeye yarakomera, urucishijwe bugufi agakandagirwa. Hari akarengane gakomeye muri Isirayeli, hari kugira iturire guteye ubwoba, abantu bari bacinyitse ku rugero rukomeye. Nicyo gihe Imana yahagurukije abahanuzi ba Obadiya, ba Yosiya, yahagurutse abahanuzi ba Yoweli, yahagurutse abahanuzi bakuru n'abahanuzi bato bato. Igihugu cyari mu karengane gakomeye, abantu abakomeye bagakomera, abacinyitse bagacinyizwa. Imana ibyitegereje iragomba abantu kugira ngo bazasubire bangaruke, reka ntibasubize i Babuloni. Imana itugirire neza. Ariko Imana avuga ngo sinshobora kwemera yuko ibibanza byahora bitangirwamo amaturo, aho bahora bambera ibimazi, ibyo bibanza bigenda kagiri. Ihagurutse umuhanuzi, sebene haleluya. Ihagurutse umuvugishwa, ihagurutse umukozi yuzuye umwuka, yuzuye mpemu yera, iramutuma. Hari umuntu Imana igiye guhagurutsa, imuhagurukirije ubuzima bwawe. Guhagurutsa umuntu ibahagurukirije ubuzima bwacu. Ibona akarengane abantu barimo, ibona imfungwa igihugu kirimo, ibona ingorane igihugu kirimo, iravuga ngo sinshobora kubyemera, reka mpagurutse umuntu. Kuba wicaye ngaha nuko hari umuntu Imana yahagurukije ku buzima bwawe. Kuba uri hano, kuba warakijijwe nuko hari umuntu Imana yahagurukije ku buzima, nuko hari umuntu Imana yashyize mu nzira cyaha. Haleluya. Sema haleluya. Yaba sinshobora kwemera aka karengane abantu barimo. Sinshobora kwemera aka gasuzuguro, ndiko ndasuzugurwa. Sinshobora kwemera ubuzima. Reka mpagurutse umuntu. Haleluya. Afise igikorwa
afise mission, afise guhindura ibintu, afise guhindura systeme y'ibintu. Hari umuntu Imana ishaka guhagurutsa ku buzima bwawe mu kwezi kwa kabiri, agomba guhindura imikorere y'ubuzima bwawe, agomba guhindura systeme y'ubuzima bwawe, agomba guhindura uko ubayeho. Sema haleluya. Agomba guhindura ubuzima bwawe bugahinduka, bose bakamenya yuko ubuzima bwawe bwahindutse. Hakenewe umuntu runaka ashobora guhindura imikorere y'ubuzima bwawe. Ndaguhera ijambo rivuga ngo igicaniro cyose cyubakiwe ubuzima bwawe kiragomba gusenyuka cyangwa kiragomba guturika. Niba yumvise, igicaniro cyose cyoba cyubakiwe ubuzima bwawe kiragomba kumeneka, kiragomba gupasuka. Sinzi igicaniro cyubakiwe ubuzima bwawe, sinzi igicaniro cyubatswe mu muryango wawe, sinzi igicaniro cyubatswe mu rugo rwawe, ariko ndagutangarije hari umuntu Imana ihagurutse agiye gutuma icyo gicaniro kimeneka, asubire kubaka ikindi gicaniro. Iyo igicaniro kimwe kihapfuye hajyaza ikindi gicaniro gishya. Hari igicaniro cyubatse ku buzima bwawe gituma ubuzima bwawe bupfa, gituma ubuzima bwawe bwononekara. Ndatangaje mvuga mbwirijwe n'Imana, icyo gicaniro cyose cyubatswe kuri uyu mugoroba nikimeneke n'izina rya Yesu Kristo. Imana aratangaza kimeneke, giturike. Wayumvise? Bibiliya ngo Imana ituma umuhanuzi aragenda ngo ashikiriye uyu muherezi, yahereza ibyo bimazi by'ibyo bigirwamana. Haleluya. Uyu mwami abonye uyu muvugishwa n'Imana aje bamutunga urutoki cyangwa amutunga ukuboko. Akimutunga ukuboko yaramutunze guca guhagarara mu kirere, kurahagarara, kuranyunyuka. Haleluya, haleluya. Baca ukuboko yaratunze, ukuboko bari bamutumberejeho. Reka nakubwire, hari ukuboko atari ukuboko kw'Imana kwatunzwe ku buzima bwawe. Ndatangaje muri aka kanya bahagaze kuri iki gicaniro, uko kuboko niguhagararire mu kirere, ufatwe n'imbaraga z'Imana yatanze, ufatwe n'imbaraga z'Imana yaduhamagaye. Uko kuboko kwatunzwe ku buzima bwawe, mu buzima bwawe bunyunyuke bwononekare. Ndavuze ngo ibyago n'amakuba byari bipanzwe biteguwe, abari babipanze bagarukiye mu izina rya Yesu Kristo. Mwabyumvise ubwo amajambo nimwatahuye twasomye neza. Haleluya. Reka subira mu murongo wa kane. Maze umwami Yerobowamu yumvise ijambo uwo muntu w'Imana yasemereye avugiye kuri icyo gicaniro cy'i Beteli, amutunga ukuboko ahagaze ku gicaniro, aravuga ati nimumufate. Uwo mwanya ukuboko yari amutunze guca kuranyunyuka, bituma adashobora kukwigarukanako. Ikintu cyose cyatunze ubuzima bwawe kugira ngo kikugirire nabi, imbaraga z'Imana zigifatire mu kirere, kinyunyuke mu izina rya Yesu Kristo. Semeni haleluya. Sinzi icyo, sinzi ko ari ukuboko k'umurozi, sinzi ko ari ukuboko kw'indwara, sinzi ko ari ukuboko k'umukene. Ikintu cyose cyatunze ku buzima bwawe bikugirire nabi nigifatirwe mu kirere omudoshizi, imbaraga z'Imana zigifatire mu kirere, kitaragira icyo gikoze ku buzima bwawe, kitaragira icyo kiremye ku buzima bwawe, kinyunyuke. Semeni haleluya. Ukuboko bagutunze kuko bataco w'Imana, ndatangaje mu gufatirwa mu kirere. Ukuboko bagutunze kuko bataho ugeze, ndatangaje mu gufatirwa mu kirere mu izina rya Yesu Kristo. Uko kuboko k'umuntu runaka, ndavuze ngo kube ukuboko kw'Imana, ndavuze ngo kube ukuboko kw'Isumba Byose, ndavuze ngo kube ukuboko kw'Imana yaduhamagaye, nigufatirwe mu kirere n'imbaraga z'ijuru, n'imbaraga yaduhamagaye. Sema haleluya. Imana itumara ingomezi, ikinyunyure, gihinduka
gihinduke ngo yikoge. Ikintu cyose kikingiye mu mezi cyari gitunze ubuzima bwawe gifatirwa mu kirere ndamwamagushize. Nagize ngo gifatirwe mu kirere kitaragira icyo gikoze, kitaragira icyo kigezeho, kitarakiza gahunda yacu, kitarakiza umugambi wacu. Semeni haleluya. Umuntu wese yarafise gahunda yo kukwica muri uyu mwaka. Navuze bafatirwe mu kirere n'imbaraga z'Imana. Navuze bafatirwe mu kirere n'imbaraga ziyaduhamagaye. Sema haleluya. Wami wese akugenza inama z'ubuzima bwawe, afatwe mbiri, akacera akora ku buzima bwawe, akacera akora ku mubiri wawe, akacera akora ku mugongo wawe, akacera akora ku muryango wawe. Natangaje ngo icyo gicaniro ciwe cyo kukugirira nabi kimeneke, gipasuke. Sema haleluya. Ikimeneke kubaka ikindi gicaniro gishasha c'Imana, igicaniro c'ibishingano c'Imana, igicaniro gisha. Hari igicaniro byubatse ku rwego rw'imiryango yacu. Imiryango yacu ni ikintu y'Imana, imiryango yacu ni ikintu igezeho bivanye n'igicaniro byubatse ku miryango yacu. Navuze ngo igicaniro cyose cyaba cyubatse ku muryango wanyu, imbaraga z'Imana zikimenagure, imbaraga ziyaduhamagaye zikimenagure, imbaraga ziyatuhanegeye pandaze zikimenagure. Ababyizeye nimutore haleluya. Igicaniro cyose cyubatswe kitubatswe n'Imana kikubaka mu muryango wanyu. Ntacyo mugerako, ntacyo mukora, ntawe utera imbere, ntawe utunga, ntawe wiga, ntawe ushika kure. Ndavuze ngo icyo gicaniro cyose cyubatswe mu muryango wanyu kimeneke mu izina rya Yesu. Sinzi igicaniro ubonye mu muryango wanyu gituma ibintu bitagenda neza, nigikuweho. Hashobora kubaka igicaniro cyo kutabyara, cyangwa igicaniro cyo kutarongorwa, cyangwa igicaniro cyo kubyara abana bakaba ibirara, bakaba abasambanyi, bakaba imborego. Icyo gicaniro cyose giciye muri wewe cyoba cyarubatswe mu muryango w'iwanyu. Uyu mugoroba imbaraga z'Imana zikimene, imbaraga z'Imana zigipasure, imbaraga ziyaduhamagaye ziki. Sema haleluya. Sema haleluya. Abatizeye ko hari icyo Imana ikozemo mu buzima bwabo nimuhaguruke mutere haleluya. Haleluya. Ugasanga umuntu aragaruka usanga mugabo ibicaniro byo mu ntara, kuko ibicaniro byubakirwa intara, intara ukomokamo imivumo yo muri iyo ntara ikakwikurikiza ibyo hose. Ndavuze ngo ibyo byose byaba byakwikurikije bikoze inyuma mu izina rya Yesu. Ibicaniro byo ku musozi ukomokako, hajya kujya musozi hari ibicaniro utazi byahubatse, hajya wavukiriye hajya uruzogi rwawe barutaye, hari ibicaniro byahubatse. Ndavuze ngo uyu munsi uri mugoroba nyene Imana ituruke nibogana hajya kujya musozi w'iwanyu, hakeneye kwa kariya gasozi Imana imenagura ibintu runaka bihubatse wowe udashobora gusohoka no gutahura. Sema haleluya. Byose ibyubatse aho uturuka imenagurwe mu izina rya Yesu. Ugasanga umuntu aragenda igicaniro cyo mu muryango wawe akakivuga, ariko icyo ku musozi kikamwikurikiza. Haleluya. Ukagerageza ukikura umuntu ku musozi wawe, ariko igicaniro cy'ikomine iwawe kikakuboha, kikakwitsindira, kakakubera gatena kwawe bikana. N'igicaniro cyo kuri komine iwawe. Hari abarozi bakontora ako karere, hari abapfumu bakontora ako karere, bahoze abantu bavuka muri ako karere, nawe uri muri ako karere. Ndavuze ngo witature n'ibyo wambara umubiri gusa. Sema haleluya. Ibicaniro mu izina rya Yesu. Abantu bari ibicaniro byo muri iyo komine, byo muri iyo zone, byo muri iyo ntara, ibicaniro by'igihugu. Ndavuze ngo ibyo bicaniro byose nibirambike mu izina rya Yesu. Haleluya.
ibicaniro byo kuraguza, ibicaniro byo gutekera, ibicaniro byo kuja ku bapfumu, ibicaniro byo kurasaga indasago runaka. Ndavuga ngo ibicaniro byo byaracanywe habanje kumeneka amaraso yawe bakurasaza indasago. Ibyo bicaniro byose byakoretse bakagushiramo ibiti runaka. Iyo akurasaze n'amaraso aseseka, ni ikimaze cy'amaraso. Igicaniro cyose cyo cyarabaye biciye mu kubasaga indasaga. Ibirenge bakabisaga, nta kintu na kimwe, ntabwo n'imuvuteye amaboko bakayasaga, nta kintu ukora ko na kimwe ngo kigende, nta terambere na rimwe ry'uburyo bwifata kuronka. Iyo amafaranga yaroza guca mu myanya y'intoki, iyo utera intambwe kimwe satani aguteza izindi igihumbi usubira inyuma. Ibirenge byawe baramaze kubishyira mu tuzitizi. Ndatangaje kuri uyu mugoroba nawe uri kuranyumva ukaba ubyizeye, igicaniro cyose cyubatswe mu muryango w'Imana nikimena kuri icyo mu izina rya Yesu Kristo. Imana ya Pantanse iguhindurira ubuzima, iguhindurira imibereho, iguhindurira imyambaro, iguhindurira uko bakubona. Sema haleluya. Bajya abarozi bagize icyo bakora ku buzima bwawe bagapfa ukiriho. Haleluya. Batwereka intego zabo ziracyagukurikiye. Reka ukuboko kw'Imana kutaboneka gukora ibitangaza, gucagagura iyo migozi yose yakoze ku buzima bwawe. Numvise ngo ndababwire ngo mwizere uyu mugoroba ibicaniro byose twubakiwe n'abasokuruza uyu mugoroba mwihagurike mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikomeye. Haleluya. Sema haleluya. Biblia kwamba ku ngoma y'umwami Ahabu azana umugore w'umunyamahanga yitwa Yezebeli. Amaze kuzana umugore yitwa Yezebeli azasanyira igigomana cy'iwabo. Batangura gusenga za Ashera, batangura gusenga za Dagoni. Ashera yari imana y'ingore, Dagoni yari imana y'ingabo, kandi izo mana zose zari zifite icyo zikora. Imana yitwa Dagoni yari imana itanga imvura. Haleluya. Ashera ikaba imana ikora umuriro. Niyo mpamvu igihe Eliya amaze kuduka kubaka ibicaniro, haleluya, haleluya. Igihe imvura yamara imyaka 3 n'inusu itagwa, Eliya amaze gutangaza iryo tangazo, mugiye gutangaza, ndatangaje batangura izosubira kugwa. Yezebeli ahari yamusetse, aramubwira ngo ibyo uvuze ntuzivuze, Imana mfise ngaba iyo ndayibwiye irakomeye kuri kazi. Eliya atasenga, aravuga ngo ubushobozi bwose bwaba yabwugaye. Yabwugaye. Bagerageza gucuragura mu buryo bwose bagushoboza kugira ni muri bwe, birananirana mu myaka 3 n'inusu. Semeni haleluya. Kugeza Eliya asubira akabitangaza imvura igasubirikaho. Imvura imaze kugwa, Eliya ahamagara Ahabu n'ibishegu by'iyo byose byarabajyana 850. Babihamagaye babizanye ku musozi i Karumeli. Eliya aravuga ngo tugiye gusenga Imana iza kumanura umuriro. Izuba ariyo Mana nyamana. Sema haleluya. Izuba ariyo Mana nyamana. Ashera Yezebeli atumvise araseka cyane, kuko yari abizi yuko Imana yiwe Ashera iyo ayibwiye ikorora umuriro. Ariko Eliya arategeka ububasha bwose bwa Ashera bugabo. Bagerageza guhamagara umuriro kuva mu gitondo kugeza saa 9, umuriro akakumanuka. Ndatangaje ibintu byose baba bakora bigakunda. Imbaraga z'Imana zicurukare muri aka kagoroba. Bagerageza haleluya. Ibyo bahora batongera bigakunda ku buzima bwawe. Kuri umugoroba binanirwa mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo bahora bapfundika bagapfundikanya bigakunda. Kuri uyu mugoroba babigerageze cyane. Sema haleluya. Umuntu bahora bagerageza gushika bakamubona, icyo bamushikira mu bure, bamuhamagaze bamubure, bakurondeze bakubure. Sema haleluya. Abantu bayumvise
iri jambo bakomeye abana amashigashe hari abantu bahora bagusohokana mu ijoro bakakujyana ukaroga mu nzozi bakakujyana no gukoresha ibikorwa runaka ndagutanga muri iri joro ibintu biraza guhinduka baraza kukurondera bakubure baraza gushakisha bakubure baraza kuguhamagara byaye ko bitaba sema haleluya baraza kubigerageza ariko baraza kukubura bahora bagutembereza ijoro yose uciye ubibona mu ijoro ukabona uragenda igendo utuka imisozi umanuka bariko bagukoresha uko bishakiye bagucitaka akagozi kaba uko bishakiye bakagushika usinzire bakujyana mu byaro ndavuze ngo uyu munsi ijoro nibakuronde izina ryawe basange ririko kuba sema haleluya basanga imana yaciye ku musaraba utukura bagushaka bagushakisha ntibakubone bakurondeze ntibakubone nibaguhamagara ntiwitaba ntibikunde sema haleluya hageze saa 10 isaha y'imana irageze isaha y'imana irageze ngiye kuvuga iki kintu nawe uriko uri hano utumvirize neza hari ikintu amagambo ngiye kuvuga agiye kurema mu buzima bwawe Bibiliya ivuga ngo Eliya ahamagara abantu arabwira ngo mwegerane afata amabuye 12 asubira kubaka igicaniro cyari cyarakuweho Bwana asifiwe sana ndatangarije ubuzima bwawe akazi kakuweho Imana igiye kongera kugasubizaho ubutunzi bwawe bwakuweho Imana igiye kongera kubisubizaho ibyaha byose ninde yizeye kuyo duhamagara Imana tukayambaza yitaba ikintu cyose cyakuweho ku buzima bwawe uyu mugoroba ijoro nyene hari imbaraga z'Imana zigiye kubaka igicaniro gishaja yamutumvise ukomeye Imana ikindi gicaniro gishaja bongera kubaka Eliya yongera kucubaka haleluya Bwana asifiwe sana Bwana Yesu asifiwe sana yatangarije umuntu afise igicaniro cyamanyutse igicaniro cyatomagutse igicaniro niyo tuvuze igicaniro turazi ikintu runaka cyakubwira umuntu cyapfuye ikintu runaka cyakigutunze cyononekana ikintu runaka cyakikubejejeho cyahapfuye niwizere imbaraga ziyaduhamagara igicaniro cyomwe kandi usubira kuba tugiye kandi kubakwa n'ukuboko kw'Imana tugiye kubakwa n'ukuboko kw'Isumba byose tugiye kubakwa niyaduhamagaye niyadutoranije igicaniro cyongera kandi kibubakwa niko ndabona imitima y'abantu niko ndabona ubuzima bw'abantu niko ndabona imibereho y'abantu igiye kubakwa n'Imana igiye kubakwa niyaduhamagaye igiye kubakwa niyadutoranije abantu bagiye kukuraba bahinda agashuti bavuga ngo Imana amaze ibiza ariko arakorera Imana amaze ibiza ariko arasenga Imana ihindura amateka agahinduka Imana ihindura ubuzima bugahinduka Imana ikura agasuzuguro Imana haleluya Imana igiye kunyuranya ibintu byari byarapfuye birishasha kubera Imana birishasha kubera Imana wahamagara abantu arabwira ngo nimwegere muze murahawe igihe kirageze guhamagara abantu bemezwe n'Imana yawe semene haleluya bemezwe n'Imana yawe bemezwe n'Imana ukorera bemezwe n'Imana usenga bemezwe n'Imana wakurikiye bemezwe n'Imana wotera icyo n'umurango bemezwe nandi bihoda agazapaya zalabo ijuru rifashe kumva umizisha ijuru rifashe ikibazo cyawe mu maboko niko ndatumva misine ijuru rifashe ikibazo cyawe mu maboko dosiye yawe Imana ifashe mu maboko nyemerera ubyakire utere hamwe niko ndatumva misine dosiye y'ubuzima bwawe igiye mu kuboko kw'Imana nigiye kwiteta yaba yumvise umuco yawe wa musore wa mupapa wa mukora dosiye yawe ikibazo cyawe kigiye mu maboko y'Imana iba ari igitunganya iba ari icigako iba ari ikirema iba ari icubaka sema haleluya Eliya barasenga Imana
amaze gusenga ahejeje kubaka ibihe ibintu byose yatunganya wahamagara Imana icyo gituma umuriro. Haleluya. Umuriro gucurigata amabuye urigata ikintu cyose cyari icyo gicaniro, abantu bose bajya barunama barapfukama baravuga ngo Imana ya Eliya iyo Mana yonyine, iyo Mana yonyine. Ntumbwire ngo bimaze imyaka myinshi, ntumbwire ngo urwaye imyaka myinshi, ntumbwire ngo uranye imyaka myinshi, ntumbwire ngo urubanza rwawe rumaze igihe kirekire. Imana igira ufate mu maboko, niba ari ubutungane, niba ari ubutungane. Abatumvise bakabyizera nimutere haleluya. Niba ari icyo ufate mu maboko, urubanza rw'urugo rwawe, urubanza rw'umuryango wawe, urubanza rw'abana bawe, Imana aba ari yo yonyine ufate mu maboko, niba ari gukora. Bwana asifiwe. Ngo acafata bya sheni byose byabayana n'ibyashe uko byari majana 850 byose abiboha abimanuka ku kagezi. Ugiye kirageze ngo dufate mpiri byari byadufashe mpiri, dufate mpiri byari byarafashe mu buzima bwacu, dufate mpiri byari byaramaze imibereho yacu, byari byaratononeye ubuzima, natwe tubifate mpiri tubimanukane ku kagezi. Finale ibere ku kagezi n'izina rya Yesu Kristo barabimanukana byose abyicira kuri ako kagezi. Kuva uyu munsi amateka ya Isirayeli acarahinduka. Haleluya. Ukiva hano uhuye n'inyishu y'ikibazo cyawe, ukiva muri iki kibanza uhuye n'inyishu yari inyegejwe kure, yari ihishijwe kure, yagira ati azataye gafuze. Uhuye n'inyishu yawe, uhuye na surprise ku buzima bwawe, uhuye n'igitangaza ku buzima bwawe, uhuye n'umuti w'indwara yawe, uhuye sema haleluya. Nibahaguruke dusenge Imana ntabwo mwizeye, iyo Imana ibasha guhindura ubuzima bugahinduka. Haleluya, haleluya, haleluya. Igitabo cy'Itambuko cya 42 ariko cya 3 ku murongo wa 42 havuga ngo Imana yabonye umubabaro wanje. Haleluya. Iri joro ndavuze ngo muri iri joro ibyara umubabaro wawe, ibyara agahinda kawe, ibyara agasuzuguro ku buzima bwawe, iri joro nyine sema haleluya. Tanasomera n'ingoga n'ingoga Itanguriro 33 ku murongo wa 42 duce dusenga Imana. Haleluya. Imana yabonye umubabaro wawe. Itanguriro 34:42. Iyitaba Imana ya data yarabanye nanje, Imana ya Aburahamu iyo Isaka yene yubaha, ntiwari kubura kunyungika ndi nkoko. Imana yabonye umubabaro wanje n'ubutabe bwanje, maze ijoro yaraye igwahukanije. Amen. Komera Imana amashyi menshi cyane. Imana iri joro yarayibonye umubabaro wawe, Imana yarayibonye agahinda kawe, Imana asenani haleluya. Iri joro yarubanza Imana yawukanije iciye mu ngo iciye ngo iya Imana ya data itabanye nanje, ubona umubabaro wanje. Hari umuntu Imana ibonye umubabaro wiwe n'agahinda kiwe n'agasuzuguro abayemo n'ibitutsi abayemo n'amajambo abayemo, iri joro igiye kurucira urubanza rwawe kandi igiye kuruca n'Imana, igiye kurutunganya n'Imana. Nyemerera utere haleluya ntabwo byizeye. Iri joro ndavuze ngo iri joro kuwa gatandatu no tuzogaruka ngaha, uzogaruka ufite temanyanje, uzogaruka ufite inahe y'ikintu Imana yaciyemo kabiri, y'urubanza Imana yaciyemo kabiri, y'urubanza Imana ati haleluya. Uzogaruke ngaha kuwa gatandatu mu masengesho ufite inahe byo mu masengesho uyu munsi, ufite inahe ifanika n'izina rya Yesu Kristo. Iri joro igira ikintu yawukanijemo kandi iri joro nyine apana ijoro rindi, iri joro ry'uyu munsi hagira ikintu Imana iciye
ubuzima bwawe. Ndatangaje nizeye Imana yampamagaye irawushiriye kandi iraguhakanijemo kabiri. Haleluya, haleluya, sema haleluya. Kuriya kwawe kurangirane n'uyu munsi utangwe y'isezo shasha n'izina rya Yesu Kristo. Tugiye gufata umwanya gusenga, gusaba Imana imbabazi ku bintu runaka byari byaratunaniye igihe bitatugora. Imbere yuko tugira icyo twakira tubanze dukarabe, banze ukarabe, banze wiyeze, batubwira ngo Mana babarira, hanyuma ugire ikintu mpaye, kuko ndabona mw'iyi misegonda mike, mw'iyi minota itarenga 5 hari ikintu abantu bagiye kwakira izina rya Yesu. Tugiye kugira isengesho ry'umuriro rigiye gutuma abantu bacira ibyabo, bacira ubuzima bwabo bushasha, bacira ubutunzi bwabo, bacira imibereho mishasha. Sema haleluya. Mana mu izina rya Yesu Kristo, abana bawe bashobora kuzamura bakubwira Imana ibyakorwa n'ibizakoresha. Bashobora kwibwira ngo Mana ubuzima bwanjye burarusha kandi burananiwe, ibyaha byaranyizingiriyeko, kwidodomba kwaranyizingiriyeko, kuvuga ibitabi bidakwiriye kwaranyizingiriyeko, gucira imanza abandi kwaranyizingiriyeko. Ndapfuse nangozata Mana sabiye imbabazi aba bantu, wowe umugirire neza, wowe umugirire ikigongwe, cyamugoye cyose n'icyamunanije, amaraso yawe abonekeko, uhindure umugire cyane mugisha, wandika inzira yawe mu gitabo cy'ubugingo, yasubiye ku bw'ijwi rateza vuya, rimwagiriza yumva babariwe, yumva yejejwe. Yes, Lord, Lord, hallelujah, hallelujah. Mana imbabazi zawe, imbabazi zawe turazikeneye wa Mana, imbabazi zawe turazikeneye wa Mana, imbabazi zawe turazikeneye wa Mana we, imbabazi zawe turazikeneye wa Mana we. Mana tugirire neza abantu bawe, gira neza ubwoko bwawe Mana, gira neza ihanga ryawe Mana, gira neza ishingiro ryawe wa Mana we, gira neza abana bawe wa Mana we. Turasabiye imbabazi Mana, turasabiye kurezwa muri aka kagoroba, girire neza umuntu wese Mana, ugirire neza, wandika izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo. Nasubiye kurumva ikibi mwagenzi ikibi ku byari byarabaye, atangura ubuzima bushasha muri Kristo. Oh haleluya, niko ndumva Imana iriko iragendagenda ikora, niko ndumva Imana iriko iragenda irema, niko ndumva Imana iriko iragendagenda ikora ku bantu, iruhura imitima yarirushe, iruhura ubuzima bw'abantu, ihindura amateka y'abantu. Wizigira iyo Mana irakomeye, wizigira iyo Mana irakomeye, wizigira iyo Mana irakomeye. Hallelujah. Yes, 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 Parashantaya, Rico Savos. Reka ukuboko kw'Imana kugukorekera ubushe, reka ukuboko kw'Imana kugukorekera ubuhaye, reka ukuboko kw'Imana gusangura icanire ku buzima bwawe, reka ukuboko kw'Imana kugukorekera ku buzima bwawe, reka ukuboko kw'Isumba byose utegera amateka. Senga Imana, hamagara iyo Mana, senga Imana, hamagara iyo Mana igirire neza. Zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe, nawe wakira ikimenyetso cy'Imana, wakira ikimenyetso cy'ibyiza, wowe ushobora nawe wakira imbaraga zikubohora, wakira imbaraga zikugirira neza. Rashegeteteya zafa. Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Akira ububasha bwa Mpemu Yera, akira imbaraga za Mpemu Yera, akira amavuta ya Mpemu Yera, akira ubushobozi bwa Mpemu Yera, akira kugendererwa n'Imana, akira kwibukwa n'Imana, akira gutabarwa n'Imana, akira amavuta kubohora, akira amavuta ataragura imwe zose, akira amavuta akangura ibigo byose, akira ibyabasha amaguru yawe, ibyabasha amaboko yawe, ibyabasha mindset zawe, lebo shanta yawe. Yesu Kristo, Jesus, hallelujah, Yesu, Yesu,
Yesu anabara. Yesu nieleza. Yesu nieleka. Yes. Let's go. Habla kutalaba ijuru. Habla kwishurwa. Habla kwishurwa amadeni. Habla kwishurwa imitwaro. Habla kukurwa agasuzuguro. Habla icyubahiro n'Imana. Habla kwirwa neza. Habla urugo. Habla abana. Habla umuryango. Habla guheka. Habla ibyiza. Chantal Yoruba. Urakoze Imana. Urakoze Imana. Urakoze Imana. Urakoze Yesu. Urakoze Imana. Turagushima. Turagushima. Tell hallelujah. Tell him hallelujah. Tell him to today. Urakoze Imana. Urakoze. Urakoze Imana. Turagushimiye. Cyubahiro ni cyawe. Tugukomera amashyi menshi. Yesu.